Ysganiad? Ie, diolch yn fawr. Mae'n eich bod o'n teimlo mas gysau bod y carod yma yn cael ei weddill ydy ac bydd ar gael ar-lein fyddech ymlaen. So, byddech yn hapus gyda hyn, byddewch yn cyfarfod nawr. Oes. Bore da, croeso chi gyd i cyfarfod heddiw yma. Croeso i bawb adra fyd. Di pawb yn clywed yn iawn adra a cyfieithu'n gweithio i rywun sy'n cyfieithu. Na ni, gret. Diolch o'r iawn i chi yna, diolch iawn. A ni sydd i ymryddiadau ac absenoldeb da ni unwaith bod Oes, John Pugh Roberts, Louise Hughes, Ainir Wyn Williams a Salama Tufada. Iawn, gret. Diolch o'r iawn, diolch o'r iawn. A dyn, os ydw i eisiau datgan diddordeb am unrhyw ater mae heddiw os gwelwch dda? Na, pawb yn hapus efo hynny. Diolch o'r iawn i chi. A ni mlaen i eitem 3 cofnodion. Cyn i gweld pawb wedi cael golwg yn nhw. Os rhywbeth yn codio'r cofnodion, Gyrwyn? Pawb yn fodlon o cofnodion? Na ni, gret. Diolch yn fawr iawn am hynny. Na ni mlaen i y cyfarfod yn iawn. Taflen weithredu, dilyn y daflen weithredu'r gwybodaeth a phenderfyniadau Ie, na i Alan yn o'r sef. Cadarnhau bod yr ddau eitem gyntaf o daflen weithredu yn aros ar rhestr am y tro. Gael jyst dod fel o'r hynna, yn sydyn i wan yn tad. Jyst nes i wneud bymach o waith ymchwil ar hyn, fel da chi'n gweld, da ni'n disgwyl am y mater gan Llywodraeth Cymru a y fater arall gyfeirio incwm i gael bymach o ganllawiau gan nhw mwyn i ni symud ymlaen arno fo. Dwi'n ymwybodol bod y gweithred yma wedi bod ar y rhestr am eitha hir, so nes i wneud bymach o ymchwil i fewn un. Dwi'n siŵr os gawn ni rhywbeth yn ddian o gwbl gan y Llywodraeth ar hwn, dwi'n siŵr os mae o yn leunoriaeth. Felly, be dwi'n awgrymu, gadw hwn anwa fel ti'n sôn i wan, ond na i ddod adroddiad ar wahân wrach sydd yn disodli hwn mewn ffordd. Na i ddod adroddiad ar arallgyfeirio incwm a ochr masnachol yr awdurdod yn sgil gwaith. Dwi'n dweud ac yn sgil gwaith sy'n cael ei gyflwyno i'r awdurdod mis Rhagfyr a'r ariannol. Dwi'n meddwl bydd y pecyn yna wrach yn disodli hwn beth bynnag gwaith yn benderfynu ar ôl i dderbyn o, ond dyna di'r bwriad gymryd fi ar hyn. Diolch. Diolch. A wedyn ar dalen 14, dalen bydd yn eitem 7 ac 8 i'r ffordd o'r rhestr, gan bod nhw wedi cyflawni. Ac yr un fath wedyn ar y dalen ola, sef dalen 14 a bod ni'n tynnu eitem ar 14 a'r 15 i'r ffordd o'r rhestr. Iawn, diolch fawr. Mi wna i wan sgwrs rhyw gwestiwn sylwad ar mater yna. Pawb yn hapus, iawn, diolch fawr iawn. So, ni mlaen i eitem 5, hybu mynediad i bar cenedlaethol Eryri a adroddiad gan Archwilio Cymru. Dwi'n meddwl na Sara sy'n cymryd hwn, ia? Bore da, Sara, croeso ato ni. Bore da, diolch yn fawr. A'i blad gyda'r eitem. Diolch am y cyfle i ddod bore yma, ac yn gyntaf hefyd diolch i'r swyddogion y parc am helpu ni gyda'r archwiliad yma. Felly oedd y gwaith yn rhan o raglen Gwaith Archwilio Cymru o fewn yr awdurdod. Edrychon ar y cwestiwn a yw'r awdurdod yn gwneud popeth y gall i wneud i helpu a gwella mynediad at y parc cenedlaethol gan grwpiau sydd heb gynrychiolaeth ddigonol. Cefndir y gwaith yma yw yr amlwg mae Parc Cenedlaethol yn denu miliynau o ymwelwyr bob blwyddyn, ond o fewn cyd-destun amryw o bolisïau, blaenoriaethau, gweinidogion a sawl deddfwriaeth, er enghraifft deddf llesiant, os na fod yna ofynion ar gyrff cyhoeddus yn cynnwys y Parc Cenedlaethol i hybu'r cyfleoedd i gymunedau, i annog cydraddoldeb lle mae modd ac i annog ystod eang o bobl i ymweld gyda'r parc. Felly mae'r amserlen eitha hir o gwmpas y gwaith yma wedi bod. So, gath y gwaith y brief prosiect ei gyhoeddi'n Hydref 2023, gyda'r gwaith maith yn digwydd yn ystod Hydref llynedd. Anfonwyd yr adroddiad drafft yn Ionawr eleni a'r adroddiad terfynol yn Gorffennaf. So, ymddeiriadau am yr amser sydd wedi mynd heibio ar sy'n ddechrau'r gwaith. I ni wedi cael anhawsterau gyda staffio gwaith oherwydd absenoldeb, salwch a newidiadau o fewn y tîm. O fan mynd mewn i'r cynnwys yr adroddiad, so mae'r adroddiad yn o'ch blaen chi yn nodi'r gwybodaeth pellach am yr amcanion ar gyfer y gwaith yma, pwysigrwydd y pwnc, sgôp y gwaith, y dulliau ac yn y blaen.
Mae'r hyn ag yn fîm ar dudalen 6 ac ymlaen yn yr adroddiad, neu ar dudalen 21 ac ymlaen o fewn eich pecyd chi. Mae werth nodi'r hyn ag gan fîm oedd fod yr awdurdod yn colli gyfleoedd i gynllunio'n strategol ar gyfer mynediad gwell i grwpiau sydd heb gynrychiolaeth ddigonol. Mae'r adroddiad yn mynd ymlaen i nodi argymhellion o fewn yr adroddiad sydd wedi creu helpu datblygu a falle cryfhau y gwaith mae'r awdurdod yn bellach yn ei wneud o fewn y maes o hybu mynediad. Mae'r argymhellion yn cynnwys, er enghraifft, argymhelliad i gryfhau sylfaen dystiolaeth yr awdurdod gyda'r nod i wella y deall am bwy sydd neu pwy sydd ddim yn dod i'r parc, mapio'r holl bartneriaid posib y gall weithio gyda hwy o gwmpas hybu mynediad, clirdeb pellach ar y gost o wneud y gwaith sydd angen i wneud i wireddu gweledigaeth yr awdurdod o gwmpas hybu mynediad, a rhoi cyfle pellach falle i monitro a gwerthuso os yw y gwaith yn mynd i galon yr hyn mae'r parc am i'r prosiectau yma i gyflawni. Felly diolch eto i'r awdurdod am yr ymateb i'r adroddiad ac am gwblhau'n ffurflen. Mae'r papurau yn cynnwys ymateb yr awdurdod i'r argymhellion. Yn eich pecyn mae hyn yn dechrau ar dudalen 32. Mae'r awdurdod wedi derbyn bob un o'r argymhellion sydd wedi nodi a wedi rhoi gwybodaeth pellach am y camau gweithredu, yr amseru i'r camau hynny a'r swyddog neu'r swyddogion cyfrifol o fewn y parc. Mae'r wybodaeth o fewn y ddogfen o'r persbectif ni yn Archwilio Cymru wedi nodi ac yn edrych fel camau priodol i rhoi ar waith yr hyn sydd wedi nodi o fewn yr argymhellion. Hapus i gymryd unrhyw cwestiynau ar yr adroddiad yma, os oes yna unrhyw cwestiynau i'w gael. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, diolch. Os yna cwestiynau i holi, os gwelwch yn dda? Rwy'n eisiau sylwad? Na ni, champion Deli, ti eisiau di mewn? Diolch. Iawn, ydych chi'n clywed? Dan, glir Deli. Diolch am hynny, Sara. Di hwn ddim yn gwestiwn yn uniongyrchol i chi, Sara. Just mwy, ac ella, os a gyflwyniad gen y swyddogion ar ôl Sara, iawn i fi fynd ymlaen i ofyn cwestiynau mwy perthnasol i ni fel awdurdod? Na, mae'n iawn i chi gofyn cwestiynau. Ie, hynny yw mae hwn yn adroddiad sydd yn amlwg yn werthfawr ac yn croesawu'r argymhellion gan swyddogion gan y parc i atodiad 2. Mae'n bwnc hynod o bwysig a blwyddyn yn ôl bellach mi oedd criw ni fyny i Newcastle i gynhadledd y parciau cenedlaethol ym Mhrydain, a di hwn ddim yn rhywbeth newydd i'r un o'r parciau i fod yn ffeindio ffyrdd o gyrraedd y pobl da ni ddim yn gyrraedd yn barod ar grwpiau, a mae'n andros anodd. Falle bod na golli cyfleoedd i gynllunio'n strategol, ond mae'n andros anodd i wybod pwy da ni ddim yn ei gyrraedd felly, what you don't know mewn ffordd ynde. Ond y croesawu hyn ac yn ei gweld yn yr atodiad bod na symposiwm yn cael ei drefnu dechrau'r flwyddyn ar hyn. Y cwestiwn mewn ffordd gen i i'r swyddogion ydy, da ni'n trafod y cynllun cydraddoldeb strategol ar yr ail eitem a hefyd ar y cynllun gweithredu. Ni'n sôn amdan amserlen strategaeth ymgysylltu. Mae hein i gyd wrth gwrs yn cydblethu efo'r y pwnc yma lle hybu mynediad. Ac jyst eisiau gwneud siŵr bod ni'n hollol hapus bod na ddigon o sylw i gweithrediadau yn yr atodiad a'r gymhellion yn yr adroddiad yma gen Nawdau Cymru lle. I'r cynllun cydraddoldeb strategol, cos mae lot o stwff yn y cynllun cydraddoldeb strategol ni yn bethau mewnol hefyd, a jyst gwneud siŵr bod hwn yn ddigon amlwg yno fo i'r flwyddyn sy'n dod, a hefyd bod o'n cyd-amseru efo amserlen cyflwyno strategaeth ymgysylltu ni. Diolch. Diolch ti Delyth. Ti eisiau dod nôl, Sara? Rai adael falle i Bethan ymateb hwnna, ond ie, diolch. Ia, diolch yn fawr Delyth. Ia, os ti'n dweud, mae bob dim yn cydblethu fe gilydd a sa'n byd yn eistedd ar ben ei hun wrth gwrs. Felly mae'r cynllun cydraddoldeb, mae'r gwaith da ni'n neud rwan hefyd o rhan Angela'n arwain o rhan cynllun yr yrru newydd yn mynd i ddechrau flwyddyn nesaf, a mae'r symposiwm yma
neu gweithdy, da ni'n dialw fo, da ni wedi penderfynu ers hyn, y misionar, mae gyd yn wedi chwarae rhan yn efo, felly ia, mi fydd bob dim wedi glymu fo'i gilydd, gobeithio. Diolch, diolch yn fawr. Gwestiwn di. Na ni, sa rhywun a rhyw sylwad arall? Yn ymateb? Na, diolch beth am y gwaith ydych chi'n neud ar hwn, diolch yn fawr iawn. A diolch yn fawr iawn, Saram, yn mynd â ni bore yma am y dorddiad. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Iawn, na ni. Oce ta, a ni mlaen i eitem 6, sy'n betharsol, ydy'r cynllun cydraddoldeb. Mae'n siarad stori cymeradwyo ar ymateb. Mae'n ddrwg yna, ia. Os ydy pawb ddangos bod nhw'n hapus ia, Iwan? Ie. Ia, i ddangos ia. Na fo, i'r dim, na fo. Gyfeillion. A pawb yn edrych diolch yn fawr iawn chi, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Iawn ta, eitem 6, y cynllun cydraddoldeb strategol. A Sitan, ti eisiau arwain ar hwn ia? Diolch. Dyma, ie, roedd o hynna. Dyma'r adroddiad blynyddol ar gyfer 2024-2025 ar ein cynllun cydraddoldeb strategol. Dyma'r gwaith ac ystyriaethau cydraddoldeb yn cael ei blethu mewn i waith dydd i ddydd ni yn ein gwasanaethau. Ac am y reswm hynny, mi fydd rhywfaint o wybodaeth o fewn yr adroddiad yma yn gyfarwydd i chi, gan ei fod o wedi cael ei adrodd mewn manna ac adroddiadau eraill, ond hefyd mae yna lot o wybodaeth a data newydd yn yma hefyd. Mae o'n reit hir, mae ddim mynd trwyddo fe gyd, ond os oes gennych chi unrhyw gwestiynau penodol am unrhyw elfen yr adroddiad, mi byddai'n hapus i eisiau atab chi ni, neu fydd ni af yma'n gallu atab unrhyw elfennau sy'n gwneud â staffio neu adnoddau dynol. Ond fel arall, fe welwch chi, mae'r argymhelliad yw i gymeradwyo'r adroddiad a mwyn i ni alluogi cyhoeddi hwn ar ein gwefan fel sy'n ofynol. Diolch yn fawr. Diolch, Bethan. Sa rhywun ryw sylwad neu gwestiwn i Bethan? Tim? Just i cymeradwyo, dwi'n meddwl mae'n adroddiad dda, mae'n lot o wybodaeth diddorol iawn yn efo. O'n i jyst eisiau ychwanegu un peth o'n profiad i ar tudalen 49, da ni'n sôn am trais cartrefol a fel yna. Dwi wedi bod yn gweithio yn grŵp cynefin fel llysganedd Ribon Gwyn, sy'n delio efo trwysedd gwrol yn erbyn ferched. A mae'n rhywbeth i codi ymwybyddiaeth a trio gweithio trwy hynna a gweithio efo dynion. I falle fysa hwnna'n rhywbeth werth edrych i mewn i, a fysa'n hapus iawn rwy'n cefndir. Defnyddio lawn, diolch yn fawr iawn. Na ni, so, diolch po. Diolch. Na, jyst i ategu be oedd Tim wedi godi fan'na, mae'n adroddiad diddorol iawn a mae yna lawer iawn wybodaeth yma. Mae Delyth wedi codi un o'r pwyntiau ni'n mynd i ofyn mewn gwirionedd sut mae hwn yn plethu efo argymhellion yr archwiliad oherwydd mae yna gyffyrddiadau'n amlwg o ran y themau sydd yna. Wedyn dwi ddim yn mynd i lawr y lôn yna. Dau beth, yr flexi hynod hyblyg, jyst eisiau deall chydig bach mwy, be mae hwnna'n olygu a pa mor anodd ydi o'i reoli mewn gwirionedd gan ystyried yr gwahaniaethau sydd yna mewn swyddogaethau gyn staff yn y parc. Mi o na ddisrwydd fel dwi wedi dychmygu symud o oriau craidd, so oeddech chi yn gorfod bod yn waith rhwng 10 a hanner dydd, o'ch chi'n cael amser yn oginio a wedyn rhwng 2 a 4 o'ch chi'n gorfod ar gael. Oedden ni'n teimlo bod hynna braidd yn rwystredig, oedden ni hefyd yn teimlo o ochr positif, bod ni ddim yn trefnu cyfarfodydd chwaith, mond yn y ffenestri yna, oeddech chi'n ffeindio wedyn bod pawb yn rili prysur yn yr amser yna, so oedd o'n counterproductive i sicr. So beth ni wedi gwneud ydy, ddim wedi tynnu oriau craidd i ffwrdd, a beth ni wedi gwneud wedyn ydy agor y ffenast dipyn bach hanner awr, dwi'n meddwl. So o 7 yn bore wan, tan 7 yn nos, wyt ti'n cael gweithio o fewn dy oriau flexi. Mae'r trefniant dal yn gorfod mynd trwy dy reolwr llinell, ac oedden ni yn poeni bod ni wedi golli'r reolaeth rili ar gwasanaethau, oedden ni'n mynd i allu ymateb i ymholiadau ac yn y blaen, ond nathon ni yrru am dreial am flwyddyn, gafon ni adborth rili da wedi mewn holiadau'r staff. Ydy gwasanaethau ddim wedi cael ei effeithio, da ni wedi fyny fo un achos penodol lle mae rheolwr wedi gorfod tynnu rhywun yn ôl, ond mae yna cafiat yna fo, os y rheolwr llinell yn ffeindio bod yna isiw gyda ni,
mae gen nhw'r hawl i osod fatha oriau penodol 9-5 i rywun. Lle mae yna hyblygrwydd o fewn. Oes, mae yna. Diolch. Na, dwi jyst yn teimlo, mae yna un llif arall sydd yn yr adroddiadau o ran iechyd a lles a mae'n cael ei drafod yn yr adroddiad iechyd a diogelwch yn hwyrach ymlaen hefyd, wedyn o'n i jyst yn gweld bod hwnna'n bach positif. Un cwestiwn arall sydyn sgen i hefyd ar dudalen 66, da ni'n sôn am mae yna ddata o ran ymgeiswyr am swyddi. Faint o ffurflenni cais ac yn y blaen. Dwi'n gwybod os di'r adroddiad mae'n dilyn fformat safonol hynny di bod am fwy o wybodaeth, ond safo'n ddiddorol gwybod faint o swyddi oedd wedi dod yn wag yn ystod y flwyddyn i ni gael gweld, mae hwn yn sôn draws y flwyddyn bod yna 359 o ffurflenni dod i fewn. So fo jyst yn helpu ddeall llella'r cyd-destun sy'n fo'n deud ar gyfer 20 o swyddi. Digon teg. Hwnna'n un peth, ac yn yr un gwynt hefyd, faint o bobl gafodd ei gwahodd i gyfweliad oedd wedi ticio un o'r blycha penodol dych chi'n dracio hefyd. Os di hynny'n gwneud synwyr. Nid yn unig wedi ymgeisio am swyddi, ond faint oedd wedi cael ei gwahodd am gyfweliad. Faint wedi cael ei gyfweld am bob swyddi, ie? Ia. Dwi'n meddwl, so bod jyst yn rhoi darlun gwell bod yna batrwm, neu be di'r patrymau, dyna yn sylw dwi'n meddwl yna, ond fel arall dwi'n hapus i gynnig derbyn yr adroddiad. Diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn. Hwna, a diolch am ateb y canlyniad. Edgar, iddo Craig, na ni. Di pawb yn hapus hwnna, so dath i cael yr anghyfelliad, di pawb ddangos os gwelwch dda, bod o'n derbyn. Na ni. Diolch yn fawr iawn chi, a diolch i Bethan a ni, a diolch yn fawr iawn chi dau. Diolch yn fawr. Reit, ni ddim yna. Eitem 7, cynllun archwilio mewnol. Mae Luned yn ymuno ni ar y sgrin. Croeso at hynny, Luned. Diolch yn fawr, bore da i chi gyd. Bore da. Reit, mae'r adroddiad yma yn dilyn clwyno'r cynllun archwilio blynyddol ar gyfer 25-26 ddoth ger bron y Pwyllgor yma ar y 9 o'r Ffennaf. Ond yn sgil trafodaetha yn cyfarfod tîm arweinyddiaeth a gynhalwyd ar yr ail ar 20 o fis Medi, ble trafodwyd proffil risg yr awdurdod yn mysg y tîm hwnnw, lle. Ac yn sgil hynny cafwyd cyfarfod efo'r cyfarwyddwr gwasanaethau corfforaethol i drafod ail ymweld ar cynllun, trafod a chytuno'r cynllun faith ar gyfer symud ymlaen. 2 beth gath i amlygu ac yn digwyd yr ysga yma i blethu fewn i gwaith archwilio mewnol ar gyfer 25-26, sef rheoli gwael ac aneffeithiol o brosiectau gan yr awdurdod a risg ariannol ac enw da ynglŷn â dyfodol plas yn y pwlch. Ac i'r perwyl yna, mae'r cynllun wedi newid, mae o'n cynnwys rheoli prosiectau, plas tan y bwlch, gwaith dilyniant ar archwiliadau gynhalwyd yn 24-25 a 2 ar gyfer rheolaeth a pwyllgorau. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i nodi bod y cynllun archwilio yn rhywbeth sy'n hyblyg, ac os oes na fater, mae'r awdurdod yn teimlo sydd yn risg uchel, yna mae'n bosib i newid y cynllun archwilio i adlewyrchu unrhyw risgiau sydd yn cael ei amlygu ac yn teimlo bod o'n flaenoriaeth yn wneud. Wrth gwrs, oes am oblygiadau adnoddau ychwanegol o fod wedi newid y cynllun, ond bellach mae gwaith wedi cychwyn ar yr archwiliadau, rheoli prosiectau hefyd ar plas tan y bwlch. Diolch yn fawr iawn. Iawn, diolch yn fawr, Luned. Os gen i rhyw gwestiwn i Luned neu Twla, Tim? Jyst eisiau croeso'r ffaith bod ni'n gwneud edrych i mewn i plas tan y bwlch a beth sy'n digwydd fan'na. Dwi'n meddwl mae'n holl bwysig bod ni yn cael rhywun o tu allan o'r awdurdod i edrych ar, edrych ar y ffactorau ar ran arian a risg a pethau fel yna. Dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn. Bysa'n licio weld faint mor bell mae hwn yn mynd a bach mwy o mynelder os ni'n bosib am beth sy'n cael ei wneud. Iawn, diolch Tim. Rwy'n adra arall am rwy'n sylwad? Pawb yn hapus, o diolch o Luned. Argymelliad ydy cefnogi'r i'r Pwyllgor ystyried y cynllun archwilio addysgiedig ar gyfer
cyfarfod cyfrifo 25-26, ia? Derbyn y cynllun. Derbyn y cynllun, ia. Os ar gymellach bellach, os gynnaf chi sylwadau bellach. Ia. Awn ddangos, ia? Ia, so chi'n hapus i dderbyn y cynllun. Dyna fo. Iawn. A diolch Eluned am mynd â ni. Diolch yn fawr iawn. Iawn ta. Eitem 8. Iechyd a diogelwch. A Gareth Hughes, yw ni? O ia Gareth. Croeso Gareth. Iawn, diolch yn fawr. Ie, so hwn di'r ail adroddiad i fi cyflwyno i chi blwyddyn dwytha, blwyddyn gyntaf i cyflwyno. Pwrpas y adroddiad ydy rhoi trosolwg i chi fel y Pwyllgor, Perfformiad a Adnoddau, sydd da ni'n rheoli iechyd a diogelwch y lles tu fewn i'r awdurdod. Ie, dwi'n hapus i cymryd unrhyw cwestiynau gyda chi ar yr adroddiad neu fath mwy cyffredinol o rhan gyda diogelwch. Anni, diolch yn iawn. Gareth. Angelina, Michael Tim, gychwyn. Just ddau peth yr un dwi'n neud yn pob pwyllgor fel yma dwi'n eistedd ar. Os yna neis weld mwy o nemesis, os gan i ddim llawer yna, os yna bod mwy o heina. Dwi'n gwybod mae o'n un anodd, ond os yna ni'n gallu gweithio i gael mwy o heina, mae'n golygu fydd gen ni mwy o gafal ar faint o ddamweiniau, beth fel yna falle lleihau o. Y peth arall mwy benodol a stefell allan i fi hwn, os da chi'n edrych ar y taflen, 7.1, 7.3, lle mae'r pethau mae wedi digwydd a mwynhau mae wedi digwydd. Ond i'n synnu'n fawr i weld bod yna gymaint yn digwydd yn Plas Tân y Bwlch a sy'n digwydd yn y maes. Os ydych chi'n disgwyl i damweinio a fel y disgwyl yn y maes, oherwydd mae da ni wneud waith sydd efo risgiau ynddo fo. Ond Plas Tân y Bwlch, mae hwnna'n rhoi pryder i fi. Be sy'n digwydd ydy reolaeth o iechyd yr diogelwch yn Plas Tân y Bwlch yn cael ei wneud yn ffordd addas. A fysa'n ofyn ddylsyn ni edrych i mewn i hwnna'n lwyfanol. Iawn, so fi'n adrodd matab yna. Felly mae'r llawer o heina'n digwyddiadau, dyn nhw ddim yn ni-ymysydd, dyn nhw ddim yn damweiniau chweith. Felly mae'n fwy, mae'r larma tân yn mynd i bwrdd. Felly mae gennym ni gofalwr newydd ar y safle rwan, a mae o'n gwiriadau tân, pethau statudol yna i safon uwch sydd wedi'n dweud. Felly mae lot o hein yn fel pan mae hyn. Fel antar mynd ochr yn nos o beth fel yna. Yndi. Ie, da ni dal efo'r heriau yna, a wedyn da ni'n gorfod mater iddyn nhw. Ar yr adag, da ni efo pobl yn aros ar hyn o bryd, bod nhw'n coginio'n trefydu. Da ni'n coginio o blaen, felly mae'r yma tan yn mynd i bod mae'r sensors yn rhai anghywir i'r safle. Felly da ni'n gorfod ymateb i hynna. Da ni yn eisiau bod yn cymryd o blaen llaw, mae'n bod rhan awr. Diolch ti, mae hwnna'n neud o lot gliriach ac yn addas. Just ar blaen, efo effeithio blaen, mae'n edrych yn eitha dychwyn, bod gen i gael gymaint o pethau'n slas, ond os di hwnna'n sut yn ôl o fod yn hapus iawn, diolch yn fawr. Dwi'n meddwl bod ni'n cael lot o lyr yma yn ymlaen hefyd, os ystod arno, os ystod dŵr, wedyn ni'n slawio lot, o'na darn o'r sirlydyn ydi lawr doedd, a wedyn wedi gyrru'r y law eto. Mae'r system yn... Mae'n nodi hwnnw fatha, fel mae Gareth yn dweud incident yn edrych yn damwain o'n mai o'r rhywbeth yn sy'n gwneud gwaith o'n efo wedyn dweud yn edrych ymlaen. Ond hefyd fydden ni wedi wneud esbod y Romanians yn aros yna hefyd ydi gwneud y saff bod yna 2 aelod o staff yn Plas efo'i gilydd bob tro. Mae gennyn nhw woclis wedi gyrfa hefyd does efo all working device yna. Mae gennyn ni QIs yna dros nos rwan os yn mynd o'n staff fi yna. So, just i ategu iechyd i gael o staff. Benodol achos mae yna llai ohonyn nhw rwan as ydi bod i rioed does. Diolch, mae hwnna'n positif iawn. Diolch. Diolch Tim. Rhyw sylwad arall? Rwy'n ei cwestiwn i Harry? Na? Tim? Just eisiau cynnig o'n i, ond o'n i'n mynd i dynnu sylw fel dwi'n gwneud ar adroddiadau i chi diogelwch. Mae'r ffaith nad ydym ni wedi cael achos rhydor i'w groesawu mae hwnna'n gobeithio'n dangos bod yna reolaeth digonol o gwmpas yn risgiau, cos yn amlwg mae yna weithgareddau sydd yn risg uchel yn digwydd. Wedyn o'n i jyst eisiau tynnu sylw bod hwnna'n galonogol iawn, ond eisiau cynnig yr adroddiad. Dwi'n sôn i ddara, sori, nes i'n hofio.
Jyst edrych ar y 8.2, faint o diwrnodau sydd wedi allu o problemau meddyliol. Mae'r ffigur wedi mynd i fyny'n eithriadol o 2022 i flwyddyn dwytha, flwyddyn yma yn bach llai. Da ni'n gwybod beth sydd yn ôl i hynny. Dwi'n gwybod da chi'n sôn am y workplace stress tool ma'n bethau fel yna. Ond, ie, so ni'n deud draws y wlad, so mae'r ffigurau wedi mynd i fyny dros yn rôl cyfnod Covid, ond mewn y ffordd ni'n adrodd hefyd, a bod ni'n edrych i fewn yn fwy fanwl i bob un digwyddiad. Da ni'n adrodd o fel ydy o'n straen sy'n gysylltiedig o gwaith, neu ydy o ddim. Dyda ni, dyna pam dwi'n meddwl, os ni'n edrych yn ôl, yn bellach yn ôl, os ni'n gweld bod yn gysylltiedig efo gwaith, hyd yn oed amser yna, bwan da ni yn. Mae yna fwy o dyletwydd yn wan i ymater i hynna. Mae hynny'n dod gan yr HSE, mae'n ymater trwy wneud asesiadau risg straen, wan, lle mae'n rheswm da i ni wneud hynny. Felly, fel da ni'n dweud, mae'r baseline di newid y ffordd da ni'n recordio hein, dio ddim yn actual bod yna mwy. Efo hynna, mae'n gwyddonol, fydrem dweud chi hynna, ond ie, sy'n ni'n dweud, na ydy'r teimlad fi a hynna, dwi'n gwybod diddoni. Na, dwi'n gytuno a hefyd, da ni wedi lansio yn reit ddiweddar, da ni'n bod yn rili falch ohono fo efo IT, ydy system pulse, da ni'n gael efo. A wedyn, be mae'n neud ydy unwaith yr wsos random i bob aelod o staff yn y icons yn y gwylod, mae'r tab pulse yn dod i fyny, ti'n clicio arno fo, a wedyn mae o fatha dyn nhw ysar ein a'ch gyfarfwyd efo'r feelings wheel, maen nhw'n neud bod plant autistic yn aml iawn, ond plant rwan mewn ysgolion, mae busnesau'n dechrau neud o. Pan ti'n barod i neud o, neith o'n mamharu ar unrhyw beth ti'n neud, ti'n gorau clicio arno fo, bod dod i fyny, mae'n gofyn i chdi dweud, sut ti'n teimlo wan? Mae'n cymryd amser i chdi gymryd seigment i fel, tre dwi yn teimlo dipyn bach o straen heddiw, a da ni'n cael adroddiad, dydan, mae'n rili da, mae'n insightful ofnadwy. A bwriad o fanna di, da ni di wneud yn anonymous am rwan, gwbl anonymous. Bod ni'n gwneud ydi, os da ni'n ffeindio bod yna pobl yn adrodd bod nhw o dan straen, neu teimlo'n reit anifir i byd, neu dan hwysa. Da ni wedyn yn mynd yn ôl i fforwm staff i ofyn, bys chi'n hapus i ni just edrych pa adran mae hyn i gyd yn dod o, er mwyn i gael ddim i'r pennaeth wedyn i weld, os da ni angen gwneud rhywbeth fwy penodol. So, y rheswm wedi cael ei alw'n pols ydy fel fysa ni'n cymryd yn pols flwyddyn a ni'n checio feddyliol sut da ni'n teimlo. Ond mae'n neud i chdi feddwl pan mae'n dod i fyny, di'n clicio fo, ti'n meddwl sut ydw i'n teimlo, a da ni gyd yn hollol onest yn rhoi ymateb. Ti'n gorau rydyn byd pellach, ond mae yna le blwch gadran hefyd os ti eisiau rydyn bach mewn wybodaeth. Ti'n meddwl hwnna rhywbeth? Positif, iawn. Rydyn da, ynddi. Da chi'n meddwl ar ôl flwyddyn yma, fe gyn ni rhyw baseline ni gallu meddwl, diolch mynd i fyny, neu diolch mynd i lawr, fath o peth. Dwi'n meddwl achos da ni wedi newid y ffordd da ni'n recordio ar My Options rwan hefyd, da ni wedi rhoi os yn gysylltiedig efo gwaith adra a pethau felly. So, tan flwyddyn yma, da gynnu ni ddim hynny chwaith, so da ni wedi bynsio fyny efo straen. So, dwi'n gobeithio, erbyn flwyddyn nesaf, mi fydd gynnu ni baseline lot gwell. Wel, gyda chi mesur cysol, byddwn ni gallu ddefnyddio dod o. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Iawn, mae'n arwy, rydych cynnig yr adroddiad. Yn yr argymhelliad, mae'n dweud, nodi'r perfformiad cryf faes yn faes gyda'r ochr lles, yn dweud, cefnogi'r camau gwelliant canonol hefyd. Datblygu fframwaith gwylio fewnol, falle defnydd o systemau data absenoldeb, gweithredu'r canfyddiadau ar ôl o'r darin dangos o straen, ond enwedig o ran llwyth gwaith a chyfathrebiau, parhau fusoddi mewn perfformiad o'r cefnogaeth lles. Iawn, na fo, siacar i ydym, na fo. Ti'n dilion i bob ddangos wrth gwrs dda. Diolch yn fawr, mae'n holl bwysig bod yn iechyd y staff ni'n adlaen dyna ni o hyd, dyna gyda ni o hyd. A diolch yn fawr am yr adroddiad. Iawn ta. Laen i eitem 9, sydd taia, rhaglen waith corfforaethol. Iwan, di sydd ar ôl? Diolch yn fawr. Ie, so, adroddiad cynnydd yr cyntaf ar ail ydy hwn, sydd yn dod gyda'n chi. Dwi wedi tynnu sylw at un beth yn adroddiad blaen, sef ar amcan ac 10 gyfer adolygu mabwysiadau gweithredu strategaeth gyfathrebu'r awdurdod.
Fydd yn weithredol ar gyfer 2026 i 2030. Ond ydi farcen goch, gan yna lithiau posib. Ond bydd y strategaeth i gael adlwysiadu a weithredu ac i canol 2026 am bellach. Felly, hwnna'n gwrdd diweddariad y gennau ar reit yna, mae hwnna'r dudalen 88 o'r papura. Wedyn, beth ni arfer o'n edrych, dyn ni ddim yn drwy'r rhaglen waith fesul tudalen. Mi oeddech chi wedi defnyddio yr goliad y traffig yn y beth os ydych chi wedi gweld. Beth sy'n gwyrdd, beth sy'n mynd yn iawn, beth sy'n melyn, os ydych chi wedi bach o bedair ar yn bob wrth ydy yna dros yma mwy. Gobeithio yma drwy'r wybodaeth ar bob un o'r hyn. Ni, trwy tudalen na wan a hyn i si adra, gwydwch allan, os da chi eisiau stopio fi rwan i gael codi rhyw bwynt ar y fath yn y stafell yma. Mae ni'n ei gychwyn tudalen 85 taia, a ni'n gwydwch allan os oes hwnnw chi rhywbeth da chi eisiau godi fyny plîs, 85, 86, 87. Y reswm tu nôl i hwn gael ei roi yn ôl, os ydy o'n bwysedd waith neu yn 87, ac 1.5 ar strategaeth yn cael ei roi yn ôl. Gyda'n gysylltiad ar y llwybrau i'r wyddfa. Yn siarad yn blaen ond. Oce. Mae o yn ymwneud efo sanoldeb i bob pwrpas yn rydyn? Yndi. Da ni wedi trafod o'r lefel tîm arweinyddiaeth, os ydy'r absenoldeb yn parhau, fewn i Tachwedd, bydda i'n cymryd y gwaith ymlaen, achos mae angen sy'n mynd ymlaen. Digon teg ystod absenoldeb yn glir. A mae'r un nesaf yn ddwl yna hefyd. Iawn, ti'n sy'n. Mae'r canllawiau yna ar y gweill yn barod. Ie. Iawn, diolch iawn i. Diolch sy'n. 87 ddi. A dyn, a'n ymlaen i 88. 89. Rhaid eto'r un cwestiwn o'r un i wedi sôn amdan beth yw'r reswm tu nôl i hwn. A ni'n gwybod mae'n cael ei roi yn ôl, ond dyw hwnna erbyn diffyg basti. Ar un... Ac 1.10. 1.10. Sorry, ac i ddweud bod yn cael ei roi yn ôl, ond jyst eisiau deall o reswm tu nôl iddo. Cael ei roi yn ôl. Dwi'n meddwl bod o'n rhan o efo pwysig gwaith, ond da ni hefyd yn edrych ar ffordd gwahanol o wneud bethau yn cael ffems ar un ffôn. Iawn, ti'n sy'n. 89. Mlaen i 90. 90 ac 1. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. Dalen 100. 100 ac 1. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119. 120. 121. 122. 123. Dwi'n dos am mwy yna. Na fo, i fanna i fan. Dwi'n deud rhywbeth yn cyfrifol. Mae'n galonogol iawn i weld mae'n gymaint o gwyrdd yr hyn. Mae'r faint o waith sydd wedi gwneud yn ôl yn arbennig. Mae'r llwyddiant sydd wedi bod i
i wneud y waith yn arbennig a ddylsyn hwnna'n cael ei nodi, dwi'n meddwl. Fach iawn bod i gael gwaith dwi'n gael ei wneud mor dda. Diolch i pawb sy'n gwneud. Diolch i bawb. Mae'n lot o'i bwyd trwy'r oeddet gyfan. Ie, dim championiad, diolch yn iawn. Diolch am weld y lliw gwyrdd yn yr system traffig. Hynny, Well, yn y beidreth o'n Siarad traffig nes yn hynny Na, wedi tiol. Pendrwydd i gofno. Dydyn nhw. Ategu'r sylw ynglyn â llwyth gwaith, a dwi'n meddwl wrth allan o, mi oedd y rhan fwyaf bethau oedd yn ymddangos yn tithro, neu ar ei hôl i'n bethau oedd yn ymwybodol ohono fo. Wedyn mewn y triongl na wedyn, oedd hwnna'n dangos i fi bod chi yn rhannu gwybodaeth efo'r awdurdod yn ddigonol ac yn ddigon buan. Gafon un peth jyst o ran help allan yn blaen adroddiad, fysa'r traffic light yn deud mewn gwirionadd bod yna rhywbeth yn deud mae yna 80 o dangosyddion, mae 75 yn wyrdd, 5 yn goch, neu beth bynnag, jyst fel bod yna rhyw, jyst dal be di'r headline. Ac os oes yna un wedi newid ys yr tro dwytha, hynny ydi bod yna ddilyniant am ei lawr, bod o jyst yn cael ei fflapio yn fan'na, dwi'n meddwl bod o'n fyny. Neu fyny. Neu fyny. O'n i'n negyddol o fan'na. Bod o jyst yna, mae'n helpu, cos mae'n adroddiad swmpus, a dwi eisiau talu sylw digonol i'r eitemau sydd o angen felly. Ond ia, ategu'r diolch i bawb sydd yn rhan o hwn. Ac ar hynny dwi'n hapus i gynnig. Greu, champion, i'r Os ar gyfeilliad ydy eisiau cynnig i'n llawer? Ar ddylio drafod, dwi'n felly dwi'n hapus. Pawb ddangos bod nhw'n hapus o ysgol dda? I'r dim champion, diolch o'r iawn. Diolch am y holl waith o. Da iawn, diolch o'r. Reit, da ni'n mynd ymlaen i eitem 10 gwan, ymateb i adroddiad archwilio Cymru arosod amcanion llesiant cyhoeddwyd Medi 25. A John, chdi siarad ar hwn? Ie, diolch. Diolch, John. Ie, byddwch chi'n cofio, da ni'n drafod hwn yn y gweithgor dwytha, felly na i ddim mynd o'n gormod o fanylder arno fo, ond jyst i tynnu'ch sylw chi at y ffaith bod Archwilio Cymru wedi cwblhau'r asesiad o'r graddau mae'r awdurdod wedi cymwyso gyda'r egwyddor o ddatblygu cynaliadwy wrth gosod ein amcanion llesiant. Jyst i rai chi sydd heb bod yn rhan o'r amcanion llesiant osod yr amcanion llesiant yn y gorffennol, bydd llawer iawn o chi wedi, ond ddaru'r hyn gael ei osod yn 2021 am gyfnod 5 mlynedd, a maen nhw'n cael ei adolygu pob blwyddyn, a dyna di'r fframwaith strategol o ran holl gwaith mewn awdurdod mewn gwirionedd. Mi fyddan nhw jyst fel mach cyd-destun hefyd, maen nhw angen i'w adolygu rwan. Mi fyddwch chi'n cofio'r adroddiad cyflwynwyd i'r aelodau cyn yr haf bod ni'n wedi oedi adolygu'r amcanion llesiant rwan i adael y gwaith paratoi cynllun yr yrru gael ei baratoi oherwydd un yn llifo fewn i'r llall mewn gwirionedd, so ni fel sy'n bod yn ddefnyddiol, ond yn dilyn hyfforddiant cafwyd gan swyddfa Comisiynydd Genedlaethol Dyfodol mis Hydref, da ni wedi cymryd y penderfyniad i integreiddio y ddau beth mewn ffordd. Dwi'n meddwl sydd yn gwneud synwyr. Wrach dylse fi wedi meddwl hynna yn gynt, ond dwi'n meddwl mae'n beth doedd i wneud. So mae'n darn o waith, da ni'n edrych ar rwan, mae'n gyfarfod mis nesaf ar hynna, ar sut da ni'n gallu integreiddio y gwaith mae Angela a'r tîm yn gwneud ar cynllun Eryri, ac integreiddio yr amcanion llesiant i fewn i hynna. Mae'n swnio'n syml, ond ddim cweit mor syml ac o'n i wedi gweld, ond mae drafodaeth yn digwydd ar hynna. So mae hwnna'n broses sydd yn digwydd, a mi ddawn ni ar papurau gerffron chi ar hynna yn y dyfodol eitha agos. Jyst o ran casgliad Archwilio Cymru, fel ydych chi'n gweld o paragraff 3.1, prif gasgliad yma ydy bod Archwilio Cymru yn fodlon ar y cyfan, bod yr awdurdod wedi cymwyso'r egwyddor datblygu cynaliadwy wrth cymwyso ar amcanion llesiant, sydd yn galonogol, ond hefyd mae yna argymellion yna hefyd o ydych chi'n gweld yn paragraff 3.2 a'r pethau da ni'n gallu gweithio tu at efo wrth weithio at ein yn y dyfodol. A wedyn, os ewch chi ymlaen i tudalen yn yr atodiad tudalen 1.4.5, mae hwnna'n dangos sut mae'r awdurdod yn mynd i ymateb i'r ddau argymelliad yna.
Felly, mewn gwirionedd, mae o'n rhannol i wneud efo beth i wneud sôn, da ni wedi cael y hyfforddiant gan Swyddog Genedlaethol Dyfodol, Comisiynydd Genedlaethol Dyfodol ar hyn. Mae'r ffaith bod nhw'n cael ei adolygu rwan a bod cynllun Eryri'n cael ei adolygu rwan yn amserol iawn. Dwi'n meddwl mae'n jyst yn creu cyfle iddyn ni ymateb i'r ddau argymelliad yn eitha call, dwi'n meddwl. Felly dwi'n eitha hyderus bod ni'n gallu cyrraedd y ddau argymelliad yna yn eitha hawdd efo'r gwaith sydd yn mynd i ddigwydd. Wrth ddim hawdd i'r gair dwi'n chwilio ond ydych chi'n bell beth dwi'n meddwl. So dyna gyd sy'n rhaid i ddweud ar hynny mewn gwirionedd. Ydych chi'n gweld sut da ni'n bwriadu ymateb. Dwi'n siŵr os mae gen Archwilio Cymru rhywbeth i ychwanegu hefyd at hyn. Dwi'n siŵr ond ia. So dyna. Diolch, John. Sarah, ti eisiau dod i mewn? Jyst i weid, diolch eto am y cyfle i dod ar adroddiad o'ch blaen chi, a diolch i'r swyddogion am yr amser gyda'r archwiliad yma. I credu bod Jonathan wedi mynd dros y popeth o'n i am ei ddweud, ond o'r persbectif ni'n Archwilio Cymru eto yn edrych ar yr ymatebion yn y ffurflen, i ni'n teimlo bod hynny'n yn gamau priodol fydd yn rhoi ar waith yr hyn sydd wedi nodi o fewn ein argymellion a disgwyl mlaen i glywed sut mae'r gwaith yma'n symud ymlaen ac yn datblygu. Diolch yn fawr. Diolch, Sarah. Tim, eisiau dod i mewn? O'n i jyst eisiau croeso, beth sy'n gael ei wneud rwan. Dwi'n meddwl mae un o hwn efo cynllun Eryri yn syniad gwych. Mae'n symud yn mewn i diwylliant sut yn gwneud peth o gwmpas yma a wneud y mwy fel ganolig i beth yn ei wneud. Felly mae hwnna'n gam positif iawn, dwi'n meddwl, a ti'n o'n llwyr efo fo. A diolch yn fawr i bawb yn hwn. Diolch, Tim. Diolch yn y sylwad da. Na ni, sy'n rhaid arall ti o dod i mewn ar mater yma? Na, pawb yn apus o'r na. Na ni. So'r argymelliad ydy, i'r aelodau gymrydwyr ymateb yn atodiad 2 fel ymateb ffurfiol i'r ffurfiol yr awdurdod i adroddiad ac am argymellion argymellion Archwilio Cymru. So, neud pawb ddangos os gwelwch dda. Na ni, a pawb yn hapus efo hwnna. Na ni, i'r dim, diolch fawr iawn i chi, diolch fawr. Na fo, mae'n i 18 lle, targedau monitro perfformiad Llywodraeth Cymru, Ebrill i Fedi 25. John, chi eisiau dod i mewn o hwn ta ia? Ie, diolch. Rydych chi'n cofio nes i gyflwyno hwn i chi nôl mis Medi. Mae y Llywodraeth rwan wedi cyflwyno fframwaith monitro perfformiad yn gwaith ni sydd i ddod yn sgil y llythyr grant strategol Llywodraeth. So mae o'n fath o ffôn mesur o sut da ni'n gallu cyrraedd gofynion y Llywodraeth sydd yn y llythyr grant blynyddol a mesur ni'n erbyn yna sydd yn bod da. Dwi'n croesawu'r ffaith hefyd ddaru y Llywodraeth ymgynghori ar y fframwaith perfformiad mae hefo ni'n eitha manwl cyn i wabwysiadu fo. Felly oedden ni'n eitha bodlon efo'r cynnwys o hynny'n ddefnyddiol. Dwi ddim yn bwriadu mynd fewn i'r perfformiad yn fanwl heddiw. Y rheswm hynny ydy mae hwn yn cael ei fesur yn flynyddol a hwn ydy'r un fatha'r mid-term mewn ffordd yr un 6 mis i fewn. A mae wedi cael ei wneud pyn bach ar frys oherwydd ydyn ni mond mabwysiadu'r y fframwaith mae gan y Llywodraeth yn ôl mis Awst, felly efo pyn bach o ras i gael bob beth at ei gilydd ar hyn, ond dwi'n hapus i chi ddod fewn hefo unrhyw sylwadau ar y perfformiad yma os mae unrhyw beth sydd yn neidio allan. Ar y cyfan, mae'n edrych yn eitha cadarnhaol i mi. Fel ydych chi'n gweld, da ni wedi gallu ymateb i'r mwyafrif o'r gyfynion yn y fframwaith yma fel ydych chi'n gweld. Llawer iawn efo'r narratif ar hyn o bryd yn edrych na ffigurau, a dwi'n meddwl be wneud chi weld yn digwydd hefo'r gwaith yma fel mae'n digwydd, fel mae'n symud ymlaen. Dwi'n meddwl bydd y tystiolaeth yn gwella, bydd yr ystadegau yn gwella, a bydd yn amlwg yr gallu iddyn ni gymharu sut da ni'n fformio dros amser yn amlwg yn mynd yn haws hefyd. Felly, anodd cyrraedd rhyw gasgliadau adar ar hwn bore yma, ond mae yna un o ddau bethau eitha defnyddiol ac eitha diddorol yn y cynnwys. Felly, os ydych chi eisiau mynd fewn i mynolder ar unrhyw un o hynna, dwi'n hapus i wneud, ond fel arall, jyst yna i chi gymrydwyo yr ymateb cychwynnol. Diolch. Iawn, diolch John, diolch fawr.
Tim? Sorry, fi eto. Na, diolch Tim. Mae'n adroddiad gret, mae'n lot o ddynodau yn dod. Just un ffaith o'n i jyst eisiau rhoi'r cefndir i ar tuddal item EN2. Mae'r ffigur yma am faint o mawn sgyn ni, ac mae wedi mynd i lawr 25 273 hectar i 18,743. Dwi'n cymeryd bod hwnna'n fel rhywbeth statistical. Mae'n rhywbeth statistical. Naomi, ti'n cofio, gallwn ni sgwrs ar hwn yn dod? Ti'n cofio'r mater? Siawn gael esboniad yn y gyfarfod. Mae o rhywbeth i wneud efo'r ffordd mae'n cael ei fesur, a dydy o ddim. O'n i'n disgwyl fysa. Na. Oes yn ei cydeall A dwi'n meddwl, fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl i chi weld yr ystadegau yma yn gwella. Mi fyddai'n cyflwyno hwn iddo chi eto yn Pwyllgor Perfformiad gorffennaf flwyddyn nesaf, so hwnna bydd yr un blwyddyn. Dwi'n meddwl bydd y stwff yma gyn i'r rhywfaint a dyn yn amlwg, fel mae amser yn ymlaen, bydd ni'n dath i gyda llawer iawn gwell. Ond mae'n adroddiad gret, a dwi'n meddwl lot o waith i fynd i mewn a diolch yn fawr i fel. Iawn, diolch Tim. Diolch John. Da rhywun arall ar ryw sylwad ar y mater na? Na. Pawb yn apus yna. Mae'r argymelliad ydy, i'r aelodau gymrydwyo mater canol flwyddyn cychwynnol yr awdurdod i dargedu rheoli perfformiad newydd Llywodraeth Cymru ar ail bwynt 4.2 i'r aelodau nodi y bydd asesiad manwl pellach yn dilyn ymysg Gorffennaf 2026. Iawn, pawb ddangos, os dwi'n hapus o'r argymelliad os oedd da. Diolch yn fawr. Na ni. John, chdi sy'n to, eitem 12, gallu grant tair blynedd Llywodraeth Cymru, tirweddau cynaliadwy lleoedd cynaliadwy yn 2022 i 2025. Iawn, John, efo eisiau chdi, John. Ia, diolch. Mi fyddwch chi'n ymwybodol hwn ydy'r rhaglen mae'r Llywodraeth yn gweithredu ar y cyd efo'r tri parc, efo'r 8 dynodiad tirwedd, ddim jyst y parciau. Felly mae hwn yn grynodeb o beth ni wedi gwneud yn y cyfnod 22-25. Felly mae jyst yn trosolwg i chi o'r holl wariant sy'n cael ei ymrwymo fel rhan o'r gwaith yma. Mae yna brosiectau gwych wedi cael ei ddatblygu dros y blynyddoedd dwytha yma. Os ydych chi eisiau manylder arnyn nhw, ydych chi'n gallu mynd fewn i fwy o fanylder ar gwefan tirweddau Cymru. Os ydych chi eisiau mynd tirweddau Cymru, dwi'n meddwl yn y bwydlen ar top y gwefan yna, ydych chi'n gallu clicio ar tirweddau cynaliadwy, lle'r cynaliadwy, a dwi'n meddwl mi fydd yna mwy o fanylder o fanna. Felly, a mae yna typo bychan hefyd, jyst yn y casgliadau ar y diwedd, 11 miliwn dylai hwnna fod yn 8.1, dim 1.1 miliwn ymddeiriadau mynd ar draws y tirweddau i gyd. Felly dwi'n llawer mwy o fanylder dwi eisiau mynd fewn i, da ni wedi gwneud jyst trosolwg o'r gwariannau yn y gwahanol feysydd o ran twristiaeth cynaliadwy, cefnogi cymunedau, dadgar y beneiddio, adfer natur ac yn y blaen. Yn gallu gweld y pwyntiau bwled o dan hynna. Dwi'n siŵr sgan i'r holl manylion ar y prosiectau unigol, ond os mae gennych chi rhyw gwestiynau, sa'n ni'n hapus i fynd nôl at y swyddogion perthnasol i ateb rhein os mae gennych chi rhywbeth penodol. A wedyn, yn edrych ymlaen, mae yna waith yn digwydd o ran y trans nesa o y cynllun yma, so bydd un yn cael eich cyflwyno i'r pwyllgor yma yn y dyfodol hefyd. So, diolch ar hynny. Ydy fi'n rhyw sylwad? Ar Mae'n gwestiwn i John? Ia, pawb yn hapus ag ofodlon. Diolch John. A'r argymelliad ydy bod yr aelodau nodi'r amrywiol brosiectau sydd wedi cwblhau o dan gyllid TCLIC rhwng 22-25 a darparu unrhyw adborth os o gwbl. Pawb ddangos o'r gwblhau bod chi'n hapus? Gret, diolch o'r iawn chi. Na ni, siampion. Mlaen i eitem 13, datganiad polisi cyflog 24-25 ac adroddiad blynyddol polisi cyflog ar gyfer 23-24. A Nia, dis na roed ar hwn, Ia? Ie, jyst ail gyflwyno fo hwn, achos nas Gina gyflwyno fo Gorffennaf, ac oedd na ganbymeriad efo cyfloga, jyst wedi amlygu mewn melyn ar tudalen 176, mae dyna oedd yr ffigwr cywir.
Jyst ers hynny hefyd, jyst diweddariad i chi bod yna dyfarniad cyflog ymhellach wedi digwydd ers Gorffennaf a galwyd ym mis Awst sydd wedi newid y ffigurau yna eto mae hynny'n cael ei adrodd i chi yn Gorffennaf yn yr adroddiad polisi tal bryd hynny. Diolch Nia. Unrhyw unrhyw gwestiwn sylwad i Nia am yna? No. Pawb yn hapus, diolch i Nia. A'r gymeithiad ydy cymryd y datganiad polisi tal ar gyfer 24-25 a cymryd yr adroddiad blynyddol ar polisi cyflogau ar gyfer 23-24. Neith pawb ddangos llys gwelwch dda? Diolch yn fawr iawn i chi. Na ni, champion. Wedyn yma, laen i eitem, yn ola wan, eitem 14, canolfannau croeso adroddiad blynyddol. Awel sy'n arwain ar hwn, ia? Ie, helo, ydych chi? Dwi ar Zoom, ydw i. Mae o, da ni'n mynd o weld, ti'n gwybod? Na, chdo, mae'n rhywbeth yn bod efo nghamera fi. Dwi'n mynd gallu newidio. Na ni, gymryd chdi just y lais i ti, Awel. Croeso at ni, Awel. Helo, ydych chi? Na ni, i'r dim. Ti isio ychwanegu neu roi dri o adroddiad bata beth sydd gen ti'n ni, Awel? Dim byd yn ychwanegol i beth sy'n yn yr adroddiad. Really, mae canolfan Bedd Gelert a Aberdyfi mwy na lai yn eitha static di bod. Mae beth sy'n coed i gweld cynnydd nifer ymwelwyr, ond mae'r trosant i lawr chydig bach. Y newid mwyaf di hefo pen y pas, a dweud y gwir, ond mae gennym ni blanu ar y gweill ar ei gyfer o'r flwyddyn nesaf, gobeithio. Ond ie, dwi'n gwybod os mae gen unrhyw gwestiynau i mi o gwbl. O, gofyn llawr o yma, dwi'n siŵr lle da chi'n neud. Ti'n ymweld ni, ta? Yndw, dwi'n gweld chi'n iawn. Ti'n gweld chi, champion. Oce, ie dim. Os da rhywun yn ei gwestiwn? Da ni ddod o pawb yn hapus. Diolch am y gwaith sy'n cael ei wneud efo'r canolfanna di. Dim problem. Ni, Sam, sy'n eisiau cymryd dwi o... Just bod yr bawb, da chi di nodi'r gynwystor ar doddiad y gynnu gamau da fi. O, pawb, ti pawb ddangos ia? Gwch dda? Ie, dim. Diolch yn fawr a diolch am ymuno ni, Awel. Diolch yn iawn. Dim problem o gwbl, diolch i chi. Oce, diolch yn iawn chi, diolch yn fawr. Iawn, gwybod chydig eiliau yna. Byddwn ni ar cyfarfod i ben. A diolch o'r chi gyd am ddod yma to ni yma, a diolch am ymuno ni adra. Diolch yn fawr.